Conversation. Listening. Are you tired? Yes. You look very tired. Perhaps you need a holiday. I don't need a holiday. I need some sleep. What are those men doing? Why are they taking those things away? You need some new things for your office. A new desk, some new chairs. I don't need a new desk. This desk is good enough. Now repeat. You need a holiday. I don't need a holiday. I need some sleep. I don't need any new chairs. Conversation. Listen. Hello, Francis Matthews here. Hello, Francis. It's Mary. What would you like for dinner? I don't know. Would you like fish? I don't think so. What would you like? I like chicken. And I'd like potatoes and some peas. And some fruit. He'd like chicken, potatoes, peas, and some fruit. Right. Now, Francis, we'll need some wine. All right. I'll buy a bottle of wine. Thanks, Francis. Goodbye. Goodbye, Mary. Now repeat. What would you like? Would you like some fish? I'd like chicken. We'll need some wine. Conversation. Listen. I want a bottle of wine, please. Red or white wine, sir. With chicken, I prefer white. Do you want French wine, German, or Italian wine? French wine, please. This is a very good wine, sir. Yes, that looks very nice. I'd like 2 bottles, please. Now repeat. Do you want red or white, sir? I prefer white wine. I'd like 2 bottles, please. Are you tired? Yes, You look very tired. Perhaps you need a holiday. I don't need holiday. I need some sleep. What are those men doing? Why they are taking those things away? You need some new thing for your office, a new desk, some new chairs. I don't need a new desk. This desk is good enough. You're tired. Are you tired? Yes, You look very tired. I don't need Yeah, a- yeah. Perhaps you need a holiday. หมดแล้วล่ะ I don't need a holiday. I need some sleep. What are those No. men doing? What are they taking those things away? You need some new thing for your office. New desk, some new chair. I do. Don't need a new
This. Day. This. Day. This day it is good. Enough. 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 บ้านยากกับอีน็อต อี อี น็ น็ อ อ ต ต น้อง ภาษาไทยเลยภาษาไทยอ่านสิคุณมีเมียหรือเปล่า ครับ ถ้าทำคุณดูอ่อนเพลียมากนะบางทีคุณคงต้องการวันหยุด ผมไม่ต้องการวันหยุดหรอกครับ ผมต้องการแค่ได้นอนหลับบ้างก็พอ ผู้ชายพวกนั้นเขากำลังทำอะไรกันครับไว้พวกเขาถึงย้ายเอาของเหล่านั้นออกไป คุณควรจะได้ของใหม่ๆบ้างสำหรับห้องทำงานของคุณโต๊ะทำงานใหม่สักตัวเก้าอี้ใหม่ๆบ้าง ผมไม่ต้องการโต๊ะทำงานตัวใหม่หรอกครับ โต๊ะตัวนี้ก็ดีพออยู่แล้ว You need a holiday. เดี๋ยวเราไปดูอะไรคุณคงต้องการ You need a holiday. ผมไม่ต้องการ I don't need a holiday. ผมต้องการ I need some sleep. ผมไม่ต้องการ I don't need any new chairs. She can eat food. ใช่ไหมฟิล์ม She need. You need to buy food. อันนี้ที่คัน He can buy food. ชินิดมันนี่ Nice. She can try. She needs bed. อืม Conversation. ไม่ต้องเลย Hello, Francis. What do you see? โอ้โหเยอะด้วยนะ Hello, Basit. Is Eric what would you like for dinner? I don't know. Would you like fish? I don't think so. What would you like? I'd like chicken and I'd like potatoes and some peas and some fruits. ไข่ Nine. รอใช่ไหมอ้าวไม่มีแล้วพอดีหมามาไง Peas. He. He better. Heนึกดึกอ่ะ เอ๊ะต้องดิพูดไม่ได้แล้วอ่ะ He likes chicken potato อะไรเนี่ย Peas. ไม่เห็น Peas. พีช Peas. อ่ะพีที่ ถั่ว ไม่ต้องแปลมันเราก็ไม่รู้ And some to right now มาสิ Green Pink and white
Alright, I'll buy a bottle of wine. บาย เฮ้ย Bye. เอาผิดเหรอ Thanks Francis goodbye Goodbye, man. Hello Francis Matthew here. Hello, Francis. It's Mary. What would you like for dinner? I don't know. Would you like fish? I don't think so. What would you like? I like chicken and I like potato and some peas and some food. I would like chicken, potatoes, peas, and some fruit. Like ผมไม่เป็น you like chicken, potatoes, peas, and some fruit. Right now, Francis, we'll need some wine. Alright, I will buy a bottle of wine. Thanks, Francis. Goodbye. Goodbye, Mary. ฮัลโหลนี่แฟนซิสแมทธิวพูด Hello, Francis. นี่ Mary คุณอยากจะทานอะไรสำหรับอาหารค่ำไหมคะ ผมไม่รู้สิครับ คุณอยากจะทานปลาไหมคะ ผมคิดว่าไม่นะ แล้วคุณอยากจะทานอะไรล่ะ ผมอยากจะทานไก่และผมก็อยากได้มันเทศและถั่วบ้างอ้อและผลไม้ด้วยนะครับ เขาอยากจะทานไก่ มันเทศ ถั่ว และผลไม้ถูกต้องฟรานซิส เราคงต้องการเหล้าองุ่นด้วย ตกลงครับ ซื้อเหล้าองุ่นมา1 ขวด ขอบคุณค่ะฟรานซิส เราเจอกันนะคะ สวัสดีครับแมรี่เราเจอกัน I would like some chicken. ผมอยากจะทานไก่บ้าง This train will leave at 10:10. อยู่ตรงไหนมันอยู่ในรูปย่อ For future tense, you need to use will. For example, you want to buy Coke after lunch, then I will buy Coke after lunch. To make the sentence future or to make future tense, we need to use will or shall after the subject. I will not, I won't, or I won't buy Coke after lunch. So it is a future tense. If past tense, the past tense of buy is bought. I bought Coke. So it's past tense. For example, I bought Coke early in the morning. It is past tense. Do you want to do? ทั้งหมดทั้งมวลมาถามเราคนเดียว This one, assistant. ไม่ใช่ตอบรู้ว่าโอ้ I want a bottle of wine, please. ทางนู้นไม่พูดมั้ง เดี๋ยวเขาค่อยพูดเป็น2 คนไง เขาเอาคนแรก Yes,
Yes, can I? อันนี้ I want a bottle of wine, please. This all white เลดเอาเหรอว่ะแล้วไงต่อ Red. off or white sir With chicken, I prefer white. do you want white German or Italian white French wine, please. This is a very good wine, sir. Yes, that looks very nice. I'd like 2 bottles, please. And one a bottle of wine, please. Let's all white, sir. With chicken, I prefer white. Do you want French fries, German or Italian wine? French wine, please. This is a very good wine, sir. Yes, that look very nice. I would like 2 bottles, please. Do you want red or white wine, sir? I prefer white wine. I'd like 2 bottles, please. Open conversation. Where to get the example of this one here or Francis will need a bottle of wine. Francis is ในห้องทำงานพี่ก็ไม่ที่อ่านตัวที่เขาฟังหน่อยคือ Francis will need a new computer because this is our typewriter. We need some new computer and some new table and maybe some new light. Perhaps another chair for the visitor or boss. ส่งให้บอส วันนี้ก็เจ้านาย Best เราทำงาน holiday วันหยุด man พวกผู้ชาย to need ต้องการ office ทำงาน sleep นอนหลับ to take เอา away เอาออกไป think สิ่งของ tired เหนื่อย money เงิน to write เขียน chicken ไก่ fruit ผลไม้ to like ชอบ
I'd like ฉันอยาก I would like B ถั่ว right ถูกต้อง well เราจะ what อะไร what would you like คุณอยากจะอะไร would จะ would you like คุณอยากจะไหม trash สด frozen แช่แข็ง French ของฝรั่งเศส arm แขน eye ตา leg ขา exchange แลกเปลี่ยน fry ทอด grill ย่าง traveler's check เช็คการเดินทางโอ้ยนะอย่าทำใส่ใจอย่างนี้เราข้อสี่อยู่แล้วอะเราแบบ ข้อแปดแล้วกัน ข้อสี่ ข้อแปด ข้อสี่ ข้อแปด ข้อสี่ พอย บอสเจ้านายเดสโต๊ะทำงานฮอลิเดย์วันหยุดพักผ่อนเมนพวกผู้ชายคืนนี้ต้องการออฟฟิศที่ทำงาน sleep นอนหลับ to take away เอาออกไปจริงสิ่งของใช่เหนื่อยใครแย่งกันข้อสี่ป่ะ ไปจังอันนี้เดี๋ยวอะไรเนี่ยวายเหรอ ชูไร ไลท์เหรอไลท์ทำไมใช้ W อ่ะ อ้าว เขียนเองอ่ะเขียน วิกเก็ต ข้อแป ไก่ ดเลย ฟูดผลไม้ชูไลท์ชอบฟูดไลท์ฉันอยากจะพีทัวร์ไลท์ถูกต้อง I will เราจะ what อะไร what would you like คุณต้องการจะอะไร would จะ would you like คุณอยากจะไหม ทำแผลไปแย่งกัน เฟสสดโมเดลแช่แข็งแช่เย็น อ้าวเล่นพี่น้ำดิ อ่ะ อ่านเลยอ่านหมดเลย พี่น้ำไม่ ต้อง รู้ น้ำก้าวไงเฟนของฝรั่งเศส แขนอายตาเล็กขา13แผล exchange แลกเปลี่ยนฟลายทอดดิวย่าง travel เช็คเดินทาง Do you need a holiday? Some sleep? I need some new shoes. A holiday. Perhaps you need a holiday. What would you like? I'd like some chicken. Would you like fish? I want a bottle of wine, please. I'd like a bottle of wine, please. Do you need a holiday? Some sleep? I need some new shoes. A holiday. À, lông à. แลกกันไหมล่ะ อ่านว่าperhaps you need a holiday อ้าวต่อด้วยเหรอ จริงอะ What would you like? I like some chicken. Would you like fish? I want a bottle of wine, please. I like a bottle of wine, please. ภาษาไทย เ
any question? In this example, this one. When they say man, it's a plural of man. More people or more than one people. That is, the gender is male. For example, to me and Nam, they can call men, but they cannot call those man. But those men is plural. Men is plural. If you are also, for example, you are eating in a hotel and you want to drink some wine and they offer red or white. Most of the white wine, if you drink it, you want to drink wine because you want to get drunk. But if you want red wine, you want to drink red wine because it's good for the heart. You will get drunk also, but it's not fast, or the alcohol content is not in high volume. So if you want to get drunk fast, then you may be needed white wine. Best example for white wine, like coconut wine or rice wine. You will get drunk. If red wine, the best example for that is like grapes, citrus of grapes or other fruits. Arm. ไม่ใช่แปลว่าแขนขาหน้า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  When they say arm, it's the whole thing. If they say fist, then only this one. Fist. Elbow, when you say elbow, only here. Below this one, it's elbow. This one is arm, and this one is fist. When they say traveler's check, check in. I don't know some words of this. Traveler's check.